Nah. Lamakané tangkil kawé kita kasih. Anjiwi Panugrahan. Glegek tongek, puingan kowe. Glegek tongek. Ya pitui karura karo yang kang kawisayan. Yadiastun kenya orang sakti, orang aeng, orang serem. Anjiwi Panugrahan Durga kita kesana. Nah, nyungsung ada madan panugrahan, madan Durga. Sutut iya iya teki sirang kedua. Iya juring tapak natan mundur yang kadang. Sing girik. Mapan tos ning kasinatri omahku tamu ulun kasinatri. Misadia ya iya teki sirang kedelot. Pajak ya tu para wonten ing rana. Yastun kanti mati kesehatan di Payuda. Mapan yatu pinaka sanu, abdian ulun, angulati yatu gatini kanang moksa. Nah, tetujoné ngalih gumi rahayu. Bang sing lek ati keraos, iti tangkah, keraosang déwék walih satriya. Satriya. Sayuwakti, kémon alon-alon bisa pakai pereca. Wah! Wah, atan para liak bersama. Inggih. Utamanya liak sekubu watan. Ada uling di Kupang, ada uling Papua. Mila. Duh. Mana besik, nah? Mana besik, nah? Mana besik? Nih, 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 nih. Sekubu nih. Mana filmmu nggak dikirim pakai tadi? Pegang duit. Menawa kita wus sayaga. Apa menawa kita tetakut? Apa dijahin, Jai? Yang orang kena aing. Dudu kita kasinanggah mawisésa. Wah, bocol orang sakti. Ayo, ayo, ayo. Dulu arah puri sekubu kata kau. Gimana, Cok Paro, kenapa nggak ikut berangkat ke Belgia? Yo, awak ke banci. Nak liu jani soroh ada madan sisian bengek bengek. Bisa nyaman dadi manusa. Ya, kadén kita manusa nyén awak. Sétan, jin sétan. Aja. Dagang lawar di nyedak nih. Hah? Hei, ya. Menawa kita mau. Ini napi, ini napi. Uling di umah kasih lagi kome. Iya, iya. Di rumah sakit Jeddah Menang Kelod, ada komplek toko menjual lawar serakah. Menutup terus. Apa, Bung Oyong? Geromet! Kéngkén. Lamakané tan melamu-lamu. Ya, terus. Loh, sigelo, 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 sigelo mati. Toga kenu ya tu kawisayan tu bersama. Nah. Lamakané tangkil kawé kita kasih. Anjiwi Panugrahan. Madelod. Ajang kenapa gitu? Nah, kéngkén sujatin keneh. Oh, ini kita ngusak-asik nih. Wani ngusak-asik teka mai ka tegahing pangastaran. Wah, asuh. Anu tadan puri kalaning agung aku. Wis ada bani nuwek tangkah wakil kala sirep ini. Oh, laut. Kita sampun pepek. Siwa Dwarayana. Mirip Pangarepaken. Sira greget tuwek. Mirip suba pet papan sini. Dot ngarepin wakil greget tuwek. Greget tuwek. Eh, greget tuwek. Apa, apa, apa? Apa? Begal gitu. Menawa wasana kita kane kawinan aja. Ya sombong mirip, ya andalnya kayak kan pada kebisan. Mapan wus sida anyiwi panugrahan. Matangiang cemer panugrahan Durga sangkanian. Mara ngidang nyungsung Hyang Betari Durga, ja aéng sombong né mangawin madan cemer, madan panugrahan Ida Betari Durga. Mapan kanu yatu panugrahan Durga. Pangiwa katiwakaken nanging ri kala nglaraken gati di kana singsal di rumah sana. Ada di madan panugrahan Durga, ada di kebaosan di madan pangiwa kéwala jalan déwa beleh. Apa yatu kira pangiwa? Sing ada madan pangiwa, pakawan. Ana lén pinaka piranti ning Durga. Né, pinaka piranti srana anggon ngrasi tiang bumi. Bilih-bilih pinaka sang apralina yang madan buana. Nah, pang nyidang ngwekasang guminé, ané madan utpeti setiti pralina. Utamanya, yata marwananing buana lén, yata kawenangan kapralina, satripu wenang yata kapralina. Sing ada madan duwéné pralina di bumi, ada di madan satripu. Yén cara nyai mabanding, nak sayogiané ka tengah, alih tongos mapralina, né nyai ka sisi lakuang nyai mapralina. Yén cara baosé, yén nyatuang mapralina, pang nyidang angisep sari, kemudian sisi laku. Matangiang kanu yata mangaran ing kitab sastra. Padma Sana, Padma Granaya, Padma Ananta Sana. Padma Sana, Padma Granaya, Padma Ananta Sana. Uling di sisi aba ka tengah, di suban mapupul ring sajeroning adana, kawangon dasar ngulati gati nikanan sunya ngalih ané madan pajalan widi. Padingehang dong. Apa, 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 apa? Luihin wong pawestri kita. Jejelékan kena luh munyin cai. Apa, apa, apa? Ah, ngawé. Oke. Itu. Patih Gedé Lot. Tumbani cai ngraosang waké ngaé ugig kéto. Iya. Menawa kita nang ora. Mirip sing nawang cai. Gégé tumrek. Panugrahan sira. Yang Hyang Eka Tari. Hei! Kita Gedé Lot. Angai. Ikanang. Panugrahan Serawong. Dong mirip cai nawang wakéné nyén, dirégé tunggé sing ada lén mula polih panugrahan Ida Hyang Durga Puri. Tetujoné kéngkén. Gumanti sida ngemit ikanang Sedawa, kéwala tekan cainé mula dot ngalih Sedawa. Iya, kéwala bener. Nanging mapan kita kukuh teguh ri kalanan angawit gati di kanang Sedawa. Maka lamakané tan makuéh moja, lak pada temu makena. Luir samudra pira kang kawisayaga. Mapan bengkung orin sing dadi ajang ordo jadi sing muat pesiat. Ha, ajak mati. Pada-pada linggah. Iya, iya, dengki maka melu pinaka pakar jati. Jadi ya. Adi hang punapa? Ida laplap pilayu. Alah, ini gregek tungek. Mémé hang masing pralayu begitu. Om Sunyo Ikanang Negara. Anana wong Bali Wijit. Paling ke manusia tahu. Jin setan dan wit. Wan wani olu wit. Paring sira Sri Gregek Tungek. Apaan? Yang yang ini betari dulu. Asung seketawara nugraha. Anugrahaken sira. Sri Gregek Tungek. maring daksina. Batara Brahma atur kruna maring anugrah. Atumangan wirmana. Aksaran. Makudung sarwa bak. Iya. Mai, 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 liak. Ida ganggu kita liak. Apa? Wan wani kita lebih. Batara Mahadewa. Patih Gedé Lor. Wah, teman Banaspati Raja. Ah, ngarep banget. Gila, bébék. Ring ndi arep, ring ndi? Maring sabda pedang. Maring diri. Maring pedang. Bébék tunggal. Kanan kiri. Asat kata keluarga bersama. Terjepit tangan kita. Atas.